Чӑваш патшалӑх филармонин ҫӗнӗ пуҫлӑх республика ертӳҫин Олег Николаевӑн хушӑвӗпе ҫак лава малалла Максим Матросов туртса пыма пуҫлать. Максим Матросов пӗлтернӗ тӑрӑх, филармонире ӗҫ чарӑнса лармасть. Пирвайхи тӗллевсенчен пӗри – республикӑн культурине ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Гастроль ӗҫ-хӗлне Раҫҫей шайӗнче аталантарма шантарать ҫӗнӗ ертӳҫӗ. 2001 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх филармонине Николай Казаков ертсе пынӑ. Малалла вӑл кунта илемлӗх ертӳҫин лавне туртӗ. Кӑҫал эп шутлап вӑл концерт залӗ уҫӑлать тесе. Ман шутпа вӑл пирӗн республикӑри чи лайӑх концерт залӗ пулӗ тесе. И ҫавӑнпа унта валли ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлеме пуҫлатпӑр.